Insha Allah, na waude ruhumia uruhusu, rivelele kauli djema linu la wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Watukufu, wahudhuria pvanu, waswali pvadzima, watukufu wahe komini ya Mlimani, watukufu wa Ndzuwani, nanu wandru pvoko ngwadungao ye makauli yanu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monsieur le maire, hamba ritsike wadile. Ezo kweli, unu usiku pvoko, amadeli Mwenyezi Mungu harambia rihundrane riswali pvadzima. Yapvo ndo ukaya riombeze dua, rizitowe fatiha. Mwenyezi Mungu awafikie na zuka na kheri ka Mwenyezi Mungu. Hususwan min baladina hadha khaswa, na mdotolea ze fatiha mimi. Na mdotolea ze fatiha mimi. Mwenyezi Mungu ajaaliye ye twamaa mwanika, mtsimtsinze ni twamaa ka Mwenyezi Mungu. Ala ngapvo imamu mdzima harimwa maimamu wane, sha kuswaika djakiri hanambia ye. Basi, hauziswa ukaya, enge ukandza ombe dua ndzima, udjomba dua hindri? Amba nge Mwenyezi Mungu hanambia dua ndzima redjo kubaliwa, tsidjo ombea ye mfaume wahatru. Amba djo kawaida aba. Ekuna uhomba henda mbepvoni, amba, tsina henda mbepvoni, eke mfaume hatru katsi mwema, yafanye za ufanya na abudu Mwenyezi Mungu, ngena djo henda mbepvoni. Eke mfaume katsi mwema, na una pvanu na swali. Na una mba hindru na hala, na funge tsumu, na towe zaka, na shinda nda na hedji, yapvo mimi mbepvoni ndo kaunda nda. Izo kweli Mwenyezi Mungu ufanye zo wandzao, sha izo harambia ndo ka, ngapvo no wala nurizifanye, ngendje ndo mbepvoni, katoenda ka Mwenyezi Mungu. Sha izo ndo kaya, haihantsi mujtamaa, ukapvake mndru yatrendeo wanu. Hazifanya, hezi nyakati zontsi pia madarasa maha Qur'an, hadja ye mwisoni hapveha Mtrume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Yadje yatrendeo wanadamu wontsi pia. Harumwa Qur'ani, watsuha ya ayuhan nas, ya ayuhalladhina amanu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hadja hafariki, madama kapvatsi mtrume baada yeye, wala maswahaba waka ho fungu lahe, wadja washawiriana, washawirhum fil amr, enge arifanyao. Wende wakaushiraka, yapvo kayiri Abubakari uritrendee, ba, ngarihonao, ngarihudjuao, riono kaheni wakati Mtrume swallallahu alaihi wasallam yatsona nafasi, ye upvwa hudja huswaliza riswali. Mgabara le waka, wende mndru ulona ze ntsida za mtrume. Ngwahipvendza pvadjire mafitna, muyadjuao waroha wamba, ngandzo harike Ali, ba ende famiyi ya Mtrume, walamba tsi ndeheli iyo. Abubakari hatrende, wamhimiliya, Umari hatrende hata, yapvo ndo wonesa uka umkontsi wahatru, lazima pvake mndru aritrendee. Na pvo tsi ndasi bahi ngamwonao harumwa daula harumwa dunia kamili. Harumwa tungana mwa mtrende za ye mfaume woyi nguvotewa yo shuhuli yaho. Sha si risoma baada Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Uka lazima rido tsunguwe mndru. Pvwake wandru wandzo warisome demokrasi na mbekana mdase, ba iyo yahatru sisi, aka iyo nde hali Mtrume yaonesa. Ngadjatsi waswiya, ka ekatsi ifu mndru kadha narenge. Watsanganyiha wamba emndru. Ngapvo mwana ndo pvanu wahe djumwa, uka ngatekelezao e farli, ya kariswali pvadzima, sha retowa ze fatiha pvanu, harumwa si sontsi pia ngapvo wandru pvoko ze roho za Mwenyezi Mungu zangaliyo harumwa hazo, wadjo tsonga e dua inu ikubaliwe ka Mngu apvendze, Mwenyezi Mungu aruwafikie na zuka na kheri. Sha ala kulli hali. Makontsi ya kihatru ya kikomori. Mtsudjuwa kazi ya mazi ntsakani, za kiarabu za hanyu bo FIFA. Sha wakomori tsi ya undo siku wako shinda waonana, ya horongozana, wamba za mdji, wamba za bavu. Akaza ntsu pia na mndru ngudjo, ola hendo hondze, ola haso barini, ola hafanya bazi yahe, waonana watsanu, warandaru, waswala dhuhuri. Waonana 20, waswali isha, sha usiku Mungu atsanganya wontsi pia djana, 200, 300. Basi ndo usiku wa kwamba uka eleo ngarambao djeza hatru. Namna pvoko karedjeo dahoni sho amba ka, wandru waswali djumwa wamba hindri ni leo inu. Pvoko ka leo inu ridje rirongozane, yo ilazimu. Baike kweli lama wakati ngo mfupvi, sha undo tsoka ba tsina uletsa, tsishiya ze ndrongoo za baba watukufu. Nimwambiye uka Shikomori, oruha udja wintsahe unihundro ndziani, yaani zanu ngo izo tsizelewa, izo ndrongoo ndazitwao, kagila kubuzi kayi. Upande wa madji ko watsi wapvira, wadja handa nina mayi kula shaina hayi. Upande wa ndziya ko kapvatsi wapvira, إني جاعل في الأرض خليفة. Zo ndizo wahamba. Mtsamba izo watsatsaza. Zo watsatsaza, ndo dja mtsambe ngeli zamba. Sha, ze ndrongoo mbili wazamba izo, zo ndrongoo pvoko zo wadjibu. Yo ude maesha ya hatru okana Mungu. Pvenge madama ridjaritsanganyi, wakanganyi wadzima. Ngapvo tsoyi ya trende, woyi président, woyi honorable, woyi gouverneur, apvo wandru wao lazima ze ndrongoo izo wazendese. Haka hayina mdji, hayina bavu, ngwandzo wadjifanye ze ndrongoo zahawo izo, yapvo iho djibana, iho wana. Yo kena ukiri. Sha pvo leo la mna trinda she isiwa gouverneur nda lazimu yafanye, ila plan maendeleo yahe she isiwa sha Ndzuwani, sha Ngazidja, sha Mwali, sha Maore, Maore ke Mungu apvendze, ukati la djirangaliye, ila lazimu ifanye. Yo ne mana kwezi watukufu. Solemera zamba pvanu, ngandzao leo inu ritwayi. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. Apvo uli al-amri tsi lami bahi, apvo hata gouverneur, apvo hata maire yakarongoa pvanu. Wakati ridjo udja ronana, afanye taratibu za ufanya madji yanu. Yapvo madji kangarafanyao, apvo ngapvo wandru walo na ndrongoo za hauzo urengwa. Madji djo kawele ngo mlimani ritiye harumwa mdji, lazima yapvire harumwa mazamba ya wandru. Yapvo lazima ye maire yaleze wandru waka, lazima zipvire. Nawe utsitsahe indemnité ba kuna mnikiwa. Iyo nde faida ya hatru sontsi pia, lazima ni mndru adjitolee. Eka ngarifanya we pare, ngwahipvendza ngedjo pvira mahala mendji, harumwa ziunga za wandru, lo utamba za tabu na kadha na kadha, ngapvo nyumba ilo ndziani lazima ipvulwa. Yapvo, monsieur le maire, uli al-amri minkum. We mengoni mwa wandru waka uvumbulwa ka uli al-amri minkum. Weleze wandru waka e fare inu, inu nge fayo wandru wontsi pia. Rwalo leo, rwadjuka udja maudu na baada meso. Aka, alhamdulillah, djarumbu zo wapvira wafanya ze pare. Ba ngapvo wadja wadjata ze goudron. Ngapvo wadja wadja zilekezao. Ya waheli ndo ka ubiya zaba karina ka ufanya pare ya nyumbeni. Wetso ka ulekeze zafanyiwa. Apvo ndo ka wandru watrende pvanu nguna warehemu. Wafanye zahawo, lazima renge apvo wakaza rendelee. Wawadjo hudja, wadjo warenge apvo ndo kaza, wendelee ka Mwenyezi Mungu apvendze. Wadja apvo ka makini, aka ridja pvanu, harumwa ze vote za 2016, amara razamba, rivumbua programu mbili. Rivumbua énergie na ndziya. Halafu ngapvo wandru wafikiri kari pvala zila zofanyiwa mwezi hau mwaha. Zila ndrongoo lazima zike apvo daima. Apvo kari kufanya, sha lazima wandru walekeze. Ina shido minyi hashilekeziwa. Wandru wadi tsena wabadili. Rikana mndru amba mwenje pvanu. Heli razu ya mwenje, swenda ka groupe ridja ripatsa. O mwenje ukaya. Apvaha zara mwaka, le djuwa, djo djuwa uka mwenje. Ye bahari, nge djo djuwa uka mwenje. Ye madji, nge djo djuwa uka mwenje. Ye volcan, nge djo djuwa uka mwenje. Iyo, ye udjofanya, tsi Said Muhammad Muna mrema Said Ibrahim. Yeyo katwahe groupe ipatsiwa, sha si hapva ndo ra leo ka hula mwenje udjo urifanyi, udjo uka rahisi, udjo utsonga ya environnement hatru isimenyehe. Yapvo si ngarutso hadisa, rindjie harumwa solaire mwono, ngaromba uka wadjo udje kamwe wapvendze, wadjo ndjie harumwa volcan, wandjie harumwa madji, wandjie harumwa bahari, ndo rihundro mwenje uwani. Pvanu mwenje kaba ka iyo nde priorité, ndo ka iyo nde lazimu itrende harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Basi yapvo mwenje, ola mwananya madji. Ola ndo wa iyo pvadzima. Haka madji ya utowa mwenje, bahe mwenje utowa madji. Mwenje apvo karamba ukaya mwenje, akana udo uka mwenje pvatsina madji. Halafu ene mara hundra harumwa ntsi inu. Ngapvo ntsi, pvoko, mndru edjo hapvo tasi atsahemba madji yanu. Ndrongoo za mwenje katsina haja nizo. Katsina djaka so mwenje nini, upatse bushi yahe, au upatsa mbako mihangalia. Sha mba madji yanwe. Basi unu ngwaradjuha, atsongo handzo mwenje, umwenje, umwenje. Rangaleze seri, rangaleze madji, da, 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 da. Ibala mena zinahi. Doke madji ngayo. Wale mana watsaho madji kwatsudjuwa madji shwa hindrini. Ngwafanya umwaha kamili bese mfumo mdzima ndo wasiho mba mvua. Eke mba mvua yesihi nge warengao hake ardhi yahawo madji yo kasihi. Hunu ene Mwenyezi Mungu arinka ka emvua ngiyo yapvo. Ngonomba madji, ba ike ya nkudi, nde mana baka ngwandzo mwenje. Sha ba hado ndo wadja piya leo ka, pvanu ye madji, weyile djo ka udja na mwenje. 85 tsikapati, rikafanya hazi iho, mwenje rakanu, mwenje wakaurengwa, harumwa mndru wa madji wakausiha. Apvo ndo nisa ila muhimu ya madji. Uka وجعلنا من الماء كل شيء حي, tsi ndo karinwe baki. Sha ndo katsi wo ngodja no mwenje. Ma scientifiques warambia, ka mwana, basi ngu wasuli daraja pvoko ezi ungo zahe, nengo mfukare harumwa djana madji. Apvo ndo tsukanwe madji ba. Ngapvo wanu badu hazi, uwasili umaha pvoko 80 harumwa djana madji. Ika kwatsuna madji apvo basi, ika ukazwa. Mko pande yoka mwakilishi, monsieur le maire, ka, ze programme rilo nizo zaho mwenje ne madji ngizo pvadzima, na mkadjaaliya wandru walo tayari warisaidie, waripatse mapesa ngwao tayari, aweza baki apvahanu na ngwao expertise, urunde wandru rifanyisa hazi izo nge, eza dunga apvo ndo ka, riwombeze fatiha, ritoweze dua, Mnyezi Mungu rafikie na zitoka na heri. Eza he ndzia zisandja ndziani, ye pula heze ndzia, rihundru ye misaada, yo misaada ripatso wa mweshelehe. Shilo kati yuka uliba. Nyine mwanama ni Antoine Kabure ghali, mweshelehe. Apvo ngaripatsiwao, shaka ba shaka. Apatsa mndru hamba, weke ngaripatsiwa mapesa ori yafanye zindzia. Pvanu, mengoni mwa ye faida nkuu ya uka riswali ye djumwa. Ndo ukaya, ngaridjo pvanu swali, rirongoza, ritowe fatiha. Sha leo inu la raisi wa daula ne gouvernement wadungana, wapvira le bavu ngwaonao ze ndrongoo, hama nde heli Warabu wamba ka ليس الخبر كالأعيان. Ngapvo ndrongoo koko djambilwa hata kuna helewa sharti upvire uone. Yo nde maana maministre wahangu na wadjaze kheri, wani conseiller kafanya tartibu hayina djumwa, rende bavu, rende raswali ye djumwa iyo. Ngami Moroni, na Itsandaya. Ohatru mtsu ye djana ndo swali djumwa iyo. Sha leo ngarikao, harumwa Ngazidja, rika Mwali, rida Ndzuwani, inu piya ndo ka, ngariwonao ze ndrongoo, apvo zabaki apvahanu izo, ni fatiha, zabaki apvo tsena, nde ze roho ndjema za uaminiliana, Mnyezi Mungu adjaaliye rishinde, riwaswili, harumwa zazi mazuri. Ye khatibu, hafanya aya mbili za ajabu, na waifundi. Hadja ne aya ukaya namre Mnyezi Mungu. Namre Mnyezi Mungu, اتقوا الله وتوبوا توبة نصوحا. Sha hadja ne aya ukaya, Mnyezi Mungu hadjaaliya ye bahari, irende ha neema yahanyu. ليريكم من آياته, ili yamwoneseni ze ajabu zilo harumwa ye bahari. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Basi yapvo kwezi watukufu. Apvo hora Mungu kena ukiri eka kapvatsi maendeleo. Ani ye bahari, balaza arme zinu, zitsoka ula ho baharini zeheya. Inde neema handani Mnyezi Mungu hadjaniyo nde bahari. Ze arme piya zitsoka ula baharini zeheya. Sisi ngamwonao za ruhunde neema inu. Pvoko ngiyo tabu apvaha hata lazima rifanye neema. Ndo uka entsi yahatru izingiziwa ni bahari. Sha harumwa zisiwa zo zine, hola isiwa henda usiwa ngapvo bahari. Apvo iyo tabu apvaha iyo. Sha iyo neema nkuu, pvoko ketsina wandru wendji. Ngapvo ntsi pvoko kwadji bahari hindrini, okwadji madji hindrini. Pvoko iyo neema. Hama ndeli hama, haswa Surat Luqman ka, narishukuriye. Na wo shukuriya ndo uka ila bahari rikapitalize, rihundre faida hayo. Leo nde ze mfi, ngwahipvendze. Sha ngono ka, mbo ka pvatsu bahari kedjo towa mwenje. Pvanu harumwa bahari tsena, nga mahala pvoko, pvaha gashi, harumwa bahari. Le gashi ne gazi la mauga djoka uka harumwa ntsi inu, kazitsi harumwa Kartala, sha kazidjoka uhundri ho baharini. Bo nge pvanu kandru hangu bahari, yo neema nkuu ya lazima ndo ishukuriye. Bo nge pvanu zafanya za lazima pvahe ndo ka, nifanye taratibu leo inu, pvwake sécurité, mndru ale Ndzuwani yende Ngazidja, pvatsina taabu. Mndru ale Ngazidja, yende Mwali, ale Mwali, yende Maore, nurambao circulation des personnes et des biens, ishinde ifanye en sécurité. Ngedje ruone, ye neema lazima ndo mshabo, ye résumé ndo ka, ngari amini Mungu, ngari abudu Mwenyezi Mungu, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, shabo ya ibada, eka uswali asubuhi, roha wende hondze, yo ibada, Mtrume nde yahamba swallallahu alayhi wasallam. Hadithi swahiha, mzide mdjuwa ukaya, kayiri mndru yaswali, yende hondze hana kantsi uron tasbihi. Haka kantsi pvala uron tasbihi zo kweli. Subhanallah, sha eka ngena mza kudjo enda ameye. Eka kadja hundra mna mba kudjo ka obligé hinde. Na pvo kahindi kudjo ngolo mhono. Epvo ngele wene ka huswali hwendo hondze ila ibada. Na mrambiye bo Sheikh Uswayi ka ibada, ndina ndrongo uzifanyao pvoko Mungu nge radhi. Wandru wadungu hamba uka hari katsufanya siasa ndende mbepvoni, yo shuhuli yahawo. Ndezi mna djali nifanye siasa ndende mbepvoni kabla zingwa. Baba tsifanya izo Mungu yahamba, tsifanya izo Mtrume yahamba. Basi pvanu siasa, inu ibada, sha, ndeka ngo ifanyo, he namna ya lazima. Abubakari hafotolwa nanya haka uruma. Entsi ya Maka ndiyo wakasha wakati yo ndaka uruma daula ya kiislamu. Umar kadhalika wa kadhalika. Hapvaha khadimul khadamaini, ulona ze nyumba mbili ye Kaaba ne kaburi la Mtrume, ola ngurifanyo hazi. Nguzi surveiller, ili shila rende ra hedji, rende ra zuru Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Yapvo yeheye, ya ibada ndo kari nguswali, enamna ukale we ngufanya za ufanya pvake amani Maka. Yafanya shauri leo kamwe ndo Maka itiki hama djana ngo bale ba mkata djungu ya haho. Sha ubale mapesa bako ndo huna bairu urengi. Yapvo iyo nde ibada, basi iyo pvatsu sisi iyo ibada. Leo ngawe na dhwamana ya wana. Yapvo ye ibada, ndo uka ufanya shauri wana wala, wahundre manu wale, wasome. Iyo nde wadjibu ya haho, maudu eka Mwenyezi Mungu apvendze, wana wo wadjo waheshimu, wadjo ka wendze wa haho. Yapvo leo chef du village, yapvo leo maire, leo préfet, leo waziri, leo directeur, leo gouverneur, leo honorable, leo président de la République, eka ngondo biro, pvala ngondo afanya ibada. Harumwa akida. Eka enda fanya ngo tolizo haidi mahindru wandru yo shuhuli yaho. Yo tsi ibada kati. Yo tsi ibada kati. Sha eka hendo biro hafanya hazi ukale wenu, wake amani harumwa entsi, hafanya taratibu ukale wenu wa Komori ne mndru ahundre mahutadjio yahahe. Ya msomo, rifanye université, ya unono, ngafanye maarufu, ya ukashinde roho, henda tsaimba indru zone za ndzia. Yashinde roho yakena mwenje, yakena madji, apvo iyo ibada. Wenge iyo tsi ndami ba isontsi pia, haka mi ngapvo biro ngamdjo fanya ze plan, nitowe ze amri sha nyi nde mdjo kaufanya. Basi apvo nyinyi, iyo ibada mfanyao. Ambe ze kamfanya mdjo huna babi, kamgwa beti. Wenge kwezi watukufu, tsisha nonza hamba pvanu, unu fursa nkuu, wakati swali djumwa pvwadzima, wale babu tukufu linu, mwambieni bwa Mndzuwani kana mke makini. Ndutse na mdo shukuri ya Mungu. Ukaya raisi wa handani wa hentsi inu, ya basi mfuma che. Yaka conseil de zone mpaka Tabolo. Basi hamba kalima la ukaya Ndzuwani, waona avance harumwa masiwa yanu ya maha 50. Namdjo tia zéro à droite, fanyika maha 500. Sha etabu, ngamwatso udjuwa ze ndrongoo izo. Wenge leo kwezi watukufu wa Ndzuwani, ngamwambioni ka nyinyi, kapvatsi mndru ahumnikani msomo. Sha nde kinyume nge lazimu risome nanyi. Anu, إنا خلقناكم. Mtrume Mwenyezi Mungu hamba, من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Ye mtukufu harumwa nyi nde ura Mwenyezi Mungu. Basi, ngambilwa ka tsi zamba pvanu mi ngamwaswime, ka ura Mungu tsi ntasbihi bahi. Ngamina hangu pvanu mweshelee. Ndiyo, no, ngamina hangu pvanu. Tsi tasbihi bahi. Inna akramakum indallahi atqakum, ndo la undro Mnyezi Mungu ani ngufanyo ze wadjibu zahahe. Ne zahe na Mnyezi Mungu, ne zahe ne famille, ne zahe ne mujtamaa. Ngawo dahoni, ngapvo jirani ulo yapvo. Utsifanye pvo mrongoo idjo taabisha jirani wahaho. Utsifanye. Ena ndrongoo ndo ukafanya na ndo ukeswiri ka eke na utaabisha jirani. Mke pvadzima mwelewane. Leo nungo pvomba hindru. Ledjo singa le daho harumwa jirani. Na ika tsu pvomba hindru. Ai, bana tsu tabia hindru. Sha hale. Washaula sho tilo asenyeziwa majirani walo pvala, ne mbaudu babu. Ya wale weka ono ledjo si katsu taabiha. Wakela wa inu, iyo nda ibada rilo nayo. Wafungwa Mnyezi Mungu, ne wadjibu waho wana, na leo mujtamaa ya hatru. Ngawe na haki, she haki iyo itsizie haki yahe mwananya. Ebo nge izo ni zalazimu muringedzani, abdo waswili ka Mnyezi Mungu apvendze. Wapveni karwa Ndzuwani na mke makini, ha, au kaya eza djiri. Eza djiri ndo ka unu wakati, hau ngapvo taabu. Sabi tsudo mwambiani. Kema na mambo ngapvo taabu hunu, so sulu ndo ka Mungu djo zanga djahazi meli. So no meli za beluba la hari, saa ndzima Mungu djo danga zidjaredje, au djo danga djaruba saa ndzima. Basi sulu ndo rege meli yo hende nkurani ya sima. Ndadjo elewa ka apvanu taabu ketsi Ndzuwani bahi. Eka renge meli yo hende nyuma shuwa, ngudjo elewa ka apvanu taabu ketsi Ndzuwani bahi. Sha ze taabu zinu, wandru wadja wakauzina manipulé, wamrumeni, ndapvo kale wo inu, ndrungu za Ndzuwani habaki unataka na pare sha Ngazidja. Ngufikiri kari Ngazidja iho pari, we una ze Facebook, neze tele. Hata wakati mndru ani mwa ministre, hende Ngazidja kakadjibe djiserva naho, za mundru fungwa Mungu. Harenge gari hata wate conseil hisa, hata joka uja wala, oka hazalwa hunu hasomo, kadja paro ro mndru Ngazidja. Kale uka fonsa wale lewe nu ngari njoma, ngari dodwa kaba sa ulwadzima. Eta wilo hunu yo masa fulani. Basi mndru djo uja mambo ya manipulé wandru heta mamba kaziya. Rinke shawiri, eka nde taabu ndo yapvo, eno ngotsulo kamna zimeka butabu. Esha urawi. Eka mnikane shawiri, apvo kabasi matabu. Eka mnikane shawiri, ka me shawiri yangu kadha, kadha, kadha. Basi. Apvo mndru ndaye, kabasi matabu. Sha leo ka, taabu na taabu na taabu. Apvo tsi daulu bayi. Mwono mahalani. Aza ntsiku, za ba uka udarinka umsomo, za taabu alo ni za hala maesha hawo, tsipare, sha leo tsuka pvadzima. Leo nu mndru mdru na mndru mkulu, kapvatsi mndru ne mwananya, kapvatsi mndru mkulu mndru ne mndru, na ngwao pvadzima. Walola na ngwao pvadzima wakali. Wangele ukwezi watukufu, na rishukuriye neema Mnyezi Mungu arinka, na ndo udzima wahatru, bayi kesi masiwa, sha mwono, ngapvadja ka taabu, ka Mngazidja djalo li Ndzuwani, Mndzuwani ndalo le Maore, ngapvadja poka hata matatu. Udzima wangu wo ukantsi harumwa ye akida hatru. Urenforcer wane dini na uhatru wane dini, emila hatru dja yuhantsi. Wanga kusi pvadzima, sha emasiwa tungu kalewe mkatona nani, katufanye taratibu za ukarodo nana, ili rike pvadzima, leo inu zo dhwamana zinu urizingare, ridjuwe ka leo inu, kapvatsi mndru djo pvehe ntsi inu, pvahanu eka tsi ndasi. Wakolo wadja pvanu wafanya maha 120, basi waroha hata Moroni ngapvadja ka pare, maha 120. Benge kanda ulinda wao, ke hata wadjuka wadja lekeze ntsi yahatru. Sha rangu nde istiklali ye hazi sindja ndziani. Eno raisi hadja ngudo ngubo mwananya kaza. Eno ngudo ka rike pvadzima, rambe alele kweli, karike waswili ka Mnyezi Mungu apvendze. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. سورة الفاتحة. الرحمن الرحيم. Ha? Naam, watsungizi watukufu wa i Comores Magazine, no dala rakarazi rongowa, ama itaabu ndziro ilio harumwa umuzi wa Mramani, ne itaabu ya madji kabla ya ukamba ringie harumwa mkiri, mkia, monsieur le maire, uzungu stamu, azi, wawo, elewa, aba, le barua ilio maana ya Mramani waka waliveleha, li waswili, wao zabaki, le heka, zitsushinda, zitsuanziani, izi siku zija. Twesa wa maliza, ma, ortsenda na humbanizo ngao hangao, direction kaomba. Mon colonel. Nabil. Ouais. Ça va. Na mwasikiliza Comores Magazine, o rais wa daula, aisa, amaliza zi sunna za mbali na mbali zahe, wao tsi hale, atsu lawa, mana harumwa na habari rasipara, isuku ya leo, atsuregea mwe shisiwa sha shitukufu sha Ngazidja. Wantru ilo mamwa kordunga harumwa mbao ya Comores Magazine, ritsoenda na humlagani, ne rihudumu lera zangina, ile rijue ri mswana esheni barnamaji zangina. Abo watsungizi wastamilifu watukufu wa Comores Magazine, de humna anizani tu, amba lisuala ilio maderaka rali dzisa, au inukta ilio maderaka reinanua kabla ya ukamba rais wa daula aje, nende zitaabu ndzito ziremao harumwa muji wa Mramani, taabu zilio, ambazo taabu za madji na zitaabu zini, vuhijiri madanganya mengi harumwa muji unu hali suala lini, vwananya wengi ilio amba wasijilhwana be hulana na swarafa mbovu za mali zilio amba za kutsashiwa, wantru wangie harumwa lisuala lini, lijue lipare jawabu be zitrongozo kaza waswili. Rimkia o rais wa daula, inamna ilio amba arenge wahadi mkirini. Amba lisuala la madji lini litsopara dalao, neka Mngu avendze siku zilio amba ndezi jao. Awo yo tsi wahadi shashi. Be watsungizi wastamilifu watukufu wa Comores Magazine, risijua amba zi barnamaji za mbali na mbali, nena ntrongo zilo amba zoenda na hutia shaka ya makalima ya madhwamana wa siasa wa mbali na mbali, no mbali wa yarongoa, nende huka amba zinyengi warongoa, wantru ilo amba ndo wadhwaminishao, zintrongo waendelee nazo, wantru ilo amba wengine mwao, wa makrapil, wa mabandi, ilio amba wo wazingidza madhwamana wa ziezi za mbali na mbali, wao risidunga umjarada unu, mana risijua wa nukta muhimu, dossier muhimu ilo amba ritsoeregea harumwa lisuala la madji la Mramani, ula na ubabanyifu ilo amba uko hijiri harumwa zi mbauzi. Naam. Ramwa salizo. Wakati mwingi we kuza ke wa moja na wana mji wa titi. Mji haiba. Mwambie sa. Domoni. Hata mwambie. Akubali. Le gouverneur. Asali ngazi ndo saza hishima za maraya wa mbali na mbali. Baanda ili wa. Oh, le grand blanc. Ya Abdallah. Marhaba. Sheikh Murshid. Sheikh Murshid. Marhaba bik. Marhaba, salam de la lahmi. Mdjofa salam. Mdjofa salam de la lahmi. Ewa, da. Haya. مبروك. بارك الله فيك. شاكرين. ما شاء الله. مرحبا. Hamza. Mfanya. Ça va la jeunesse ? La jeunesse. Voilà. On a le moins jeune. Naam, watsunguzi watukufu wa Comores Magazine, risena na waswili harimwa libavu lilo bali wandru washe walio namna ili bali wajipanga waje wamnusuru na humtukuza urais wa idaula. Ni suala ilio marqué rilidisa nasi ritsoregea rilidise mana ntrini harimwa imikabala ya mbali na mbali wakati ka mfaume asijana ziara arengwao ha shehu na shehu lila, arengwao ha shehu na shehu lila, hususwan pvamoja na wananya washe na ziswarafa za mbali na mbali. Rais wa idaula tu, aisa karibu, Naam, watsunguzi wa Comores Magazine. Negu mwanyesani tu, ba itso nirikaridzisa. Naam, watukufu watukufu wa Comores Magazine, haupara gani nde ntsozi yao i direct yatru. Na urais wa daula mwono ina mneli omali, ala ikiwa suala ili Omar Sy liregeza mana ntrini wakati kwa urais wa daula harumwa ishisiwa sha Ndzuwani hususwan harumwa imikabala ya mbali na mbali ye ulahikiwa na siwani.